Zulu yesimanga ngokaThixo uNyana weza ebantwini ukubasindisa. Thixo omnye, Thixo oziqu zithathu, wena Nkosi ungumangangalana eliso lenyama, Thixo onamandla amakhulu. Silapha Nkosi kule tyalike, sihlangene Nkosi sisesisithili saseKapa. Thixo namandla amakhulu, isithili Thixo esikhokhelwa ibhishophu utata uMfamana. Imanyano le Nkosi yalapha ezantsi emhlabeni ikhokhelwa upresident uManzezulu. Thixo onamandla amakhulu, silandela Nkosi emva koMoses owonyulwa nguwe mfo kaNcamile. Thixo onamandla amakhulu, ba eme njengevice phambi kwale manyano. Thixo onamandla amakhulu, ndizama Nkosi usondela kuwe Thixo onamandla amakhulu xa kujikilanga. Sithi Nkosi yiba nguThixo wethu ukuze thina Nkosi sibe ngabantwana bakho. Zolundini yemfihlakalo. Wena Thixo ngulaa Thixo othi uhleli nje esihlalweni sakho sokugweba, babone bonke abemi bomhlaba. Thixo onamandla amakhulu, xa Nkosi sizawusungula le nkonzo, Thixo olungileyo, ivayisi izawisa umyalezo kule manyano. Thixo onamandla amakhulu, zonkqonkqoza Thixo wethu kwigumbi lakho uba Nkosi nawe uvele uba unako Thixo ubazindlebe ukuze Thixo wethu uve konke okwenziwayo apha. Thixo onamandla amakhulu, ndize Nkosi kule tafile. Thixo onamandla amakhulu, ndiza Nkosi ndizodlulisa izicelo nemithandazo yabantwana bakho tsolundini yemfihlakalo. Xa Nkosi sizayiqala le nkonzo sikuyo, Thixo namandla amakhulu, besiqale samema wena, kwathi ngoba unguThixo okho kwindawo zonke, okho ngamaxesha onke, wasiva Thixo onamandla amakhulu. Silapha ke Nkosi, sinqwenela Nkosi xa sizawungena, singene Nkosi sibuve ubukho bakho phakathi kwethu tsolondini yemfihlakalo. Nantsi Nkosi iphanele yesithili, Thixo onamandla amakhulu, yenyulwa Nkosi ngabantu beli lizwe nzulundini yemfihlakalo. Ngoku Nkosi kusiyana indlela othetha, Thixo namandla amakhulu, ngoba bambi Nkosi bathi kuzawuphela ithemba, kodwa wena Thixo ngesakho isandla Nkosi usenakho ukwelula walathe Nkosi phakathi kwaba bantu, abona bantu bafanelekileyo. Thixo namandla amakhulu, ndiza phambi kwakho Nkosi nakazawuqala le nkonzo, Thixo olungileyo, ukuze wena Nkosi singene Nkosi nokungena kwakho, Thixo namandla amakhulu, uphefumlela Nkosi unyana waba uncamile, azathi konke Thixo wethu azawukwenza kule ndawo kuphefumlelwe nguwe njengoThixo. Awu Thixo olungileyo, singayaphi na Nkosi xa sinokumka kuwe? Wena Nkosi unguThixo bona konke, wazi Nkosi nalapho thina singazikhona. Bambe Nkosi bancama iingxaki zabo, Thixo namandla amakhulu, beza kuyo le nkonzo Nkosi yesithili seKapa. kaThixo olungileyo, beza Nkosi bambe bezavuthulula, abanye Nkosi beza bengenathemba lanto, kodwa besazi ukuza kwabapha Nkosi akusayi lilize kubo. Thixo namandla amakhulu, bambe Nkosi basiyimikhuhlane ngasemva, kodwa ingoba Nkosi besazi uba ukuza kuwe kulolize Thixo, baqonda kufanelekile okokuba babe lapha. Thixo wethu, siyakwazi unguThixo ovayo. Yivuvile ke Nkosi ukuthandaza kwethu, ngoba ungulaa Thixo Nkosi athi amadoda xa wengena entolongweni abiza kuwe wavakala Nkosi, ethi umvumo wamawisile, ndandikhululwe nguwe Nkosi entolongweni yam, zandihlawulwe nguwe Nkosi ityala lam, ngoba unguThixo ovayo. Yiva Nkosi xa sithandaza kuwe, usidalela ubomi obutsha. Yenza le nto Thixo, usikelele Nkosi ibandla lamanye United amanyenayo, ungalibali Nkosi usikelela befundisi abamabandla bonke abawaphetheyo, ubaphefumlele Nkosi, ubazalise umoya wakho ingcwele, ukuze Nkosi ngamaxesha onke okudla kwethu ubomi sithi sisize enkonzweni yakho Thixo, sifumane noko sikhaphukhaphu. Yenza Nkosi kaloku wena njengokunqwena nokuthandaza kwethu thina sicaka sakho, njengoba sikufanele sibheke Nkosi okokuba siyazi inyaniso yakho. Uzothi Nkosi kwilizwe liza kubakho, usiphe ubomi obutsha. Sicela ke Nkosi, ndikwazi uba wena unguThixo ovayo. Yiva ke Nkosi xa sithandaza kuwe ngoku nakona phakade. Amen. Daniel, mkhonzi woThixo ophilileyo, uThixo wakho ubuhlala umbusa, ube nakhona ukusindisa ezingonyameni. Wazi uDaniel wathi, "Kumkani, kumkani, phila ngonaphakade. UThixo wam uthume isithunywa sakhe, sayivingca imilomo yengonyama ukuba zingandenzakalisi, ngenxa enokuba phambi kwakho, kumkani, kufumaneke ukuba ndimsulwa naphambi kwakho, kumkani, andonanga." Lilizwi likaThixo eli eliviwa bubumnyama bubaleke, lingamanzi sakunxanwa, lingamendu sakudinwa. Leliya lawisa imithi yemisedare kumathafa aseLebanon. Athi umculi, abantwana beli lizwe botyetyiswa ngayo. Athi zakuphela zonke imfazwe ngezwi lakho Thixo, kwakulawula uxolo ngezwi lakho Thixo. Nkosi bawo, mayisikelele ukufundwa kwalo lisafundwa nje, ngoba kusezawuba kwixesha zigida zisasemkhosa lingafundwa. Athi umntu onxamela ilizwi likaThixo, athi xa efika kumshumayeli, abuThixo eyivalile imilomo yabashumayeli. UThixo makalisikelele ngoku lisafundwa nje, ngoku nangonaphakade. Amen. Ndicela ke zigildazi nindikhaphe ngale ntonga yam kweli culo 186. Njengoko ndinjalo Nkosi, ndithembela kuwe wedwa, nguwe ndibizileyo, kungoko ndizayo kuwe. Akukho limbi icebo lokuhlambulula isono, nguwe ndicokisayo, kungoko ndizayo kuwe. Nkosi yam, ndiphakathi kwamadabi andithandabuzisayo, andibangela ukoyika, kungoko ndizayo kuwe. Ndilihlwempu, ndiyimfama. Andiphili ngenxa zonke, nguwe wedwa onokundanelisa. Kungoko ndizayo kuwe, ndingonje ke wondamkele, uxolele uvuyise kokwesakho isithembiso. Sithi ivesi yokugqibela, ubunzulu boluthando mandibuve ndiselapha, ze ndifezelwe ezulwini, ngoba sisesecaweni ezantsi emhlabeni, siselapha kule cawa yalapha ezantsi emhlabeni, kodwa simane sisibiza sithi xa nikwenza, ngoba sizamka kule cawa yalapha ezantsi sibheke phezulu kwicawa yaphezulu, sesifezelwe ezulwini. Kungoko ndizayo ku-186. Njengoko UThixo wam uthume isithunywa sakhe sayivingca imilomo yeengonyama kuba zingandenzakalisi ngenxa enokuba phambi kwakhe kufumaneka ukuba ndimsulwa naphambi kwakho kumkani andonanga. Nkosi yoxolo ke mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoku nangonaphakade. Amen. Mandiqale ke apha ndikhahlele. Bendikhe ndatsho ke tata upresidenti kwenye isekethi ebendiye kuyo kwivizithi, ndathi apha eofisini siyateketisana. Funa ke xa ndizawukhahlela abantu bam endisebenza nabo ndibateketise. Ukuteketisa ke siqala pha kutata ubhishophu, naye siyamteketisa. Mandikhahlele ke kuye kuqala. Abantu ke xa bembiza bathi sombawo, thina ke apha eofisini xa simteketisa sithi somza. Ndiyakhahlela ke kutata usomza, ndikhahlele kupresident womanyano, xa simbiza sithi ngulili unomliza ulilitha wethu. Ndikhahlele kunobhala womanyano unombusi usibuselele. Ndikhahlele phaya kunobhala oncedisayo uMamzondi usizondilele. Ndikhahlele kunondyebo wesithili uMadiba usidibelele. Ndikhahlele ku-organizer wesithili ugqunu usigqunalele. Ndikhahlele ke u-AQ wesithili unompheleza. Ndikhahlele koopresident bonke besekethe, iivayisi zam bethuna endihamba nazo, iikhedasi zonke zesithili saseKapa, izigidebele zam, ndisithi one heart, one way. Kumnandi uba lapha. It's nice to be here. Eneneni ke inyaniso iyathethwa okuba ngoku ndime apha kule ndawo ndizonikeza iphini, noko ngoku umzamo omhle ndozamile, gqatso ndifeza. Kwanele kum, kwanele, kwanele. Ndiza kuni ke, zigildazi zaseMkhosa, ndithunywa yile ofisi katata uManzezulu enayonyulayo kwiconvention eyayiphaya e-102 ngonyaka ka-2023, nyaka ke siwaziyo sonke apha eMkhosa. Ibingeyoterm ke yokuqala, ibiyiterm yesibili kum, kwabayiterm yesithathu. Kuloo convention ke yayinzima, kodwa isigqibo savela ngasentla. UThixo yena wonyula abo acinga into yoba bangakhokela umanyano. Zigildazi, siza kuni sile ofisi sisithi anikhange nina nisonyule ogqiba nime phezu kwentaba nisibukele. Sizothi kuni enkosi kakhulu ngesupport enisinike sona kule term. Siyabulela kakhulu, siyibonile loo nto, into yoba benincedisana nathi kuzo zonke ii-gatherings zesithili ebezisithi zikhwazwe yile ofisi, benisixhasa kakhulu. Kunjawunjoku singaxoxi, sizothi kuni silo ofisi siyabulela kakhulu. UThixo woxolo yanga angakhanyisa ubuso bakhe kuni, naba bezayo bethuna nabo nibasupporte ngendlela ebenisisupporta ngayo. Sizothi kuni enkosi, sibamba ngazo zozibini. Thina eneneni besingazazi okokuba siziinkokheli, kodwa siboniswe nini okokubana thina siziinkokheli. Zininzi ke izinto ezenzekileyo kule journey yethu. Mhlawumbi abanye bathi xa besijongile izinto esiye sime sizithethe simele umanyano bazithathe personal, kodwa sizothi kuni ukuba kube kunjalo, thina besicinga into yokokuba kuba nasibeka apha nisithi masibangule izinto ezifuna i-concern apha elumanyanweni, besicinga uba sibangule ezo zinto. Ukuba ke siye sakhubekisana, sizothi kuni uxolo, ibingezo njongo zethu okokuba nikhubeke, koko thina besihamba ngelaa culo lithi sebenzani ngenyameko nenze kaThixo intando. Sizothi kuni uxolo. Ukuphuma kwethu phaya ke kulaa convention yayiseGugulethu, saqala le term ngo-2024 phaya eStellenbosch kwi-convention eyayiphaya. Le office yeza kuni isithi we are called to grow together in unity with Christ. Eneneni nyani yazaliseka loo nto. Sithe xa siphuma phaya eStellenbosch sabona ukuba siphuma neeguilders ezikhulileyo ngokwasemoyeni nangokwasengqondweni, kunjanjoku ezibumbeneyo. Sahamba ngo-2025 sabheka kwaLanga, apho khona besisithi keep your heart open to God's favor and blessing. Eneneni siphume lapho sabona nyhani okokuba sihamba neeguilders ezivulele uThixo intliziyo, zamvumela kunjanjoku ukuba adrive ubomi babo, athathe indawo ezimpilweni zabo. Sizapha kuni ke ziguilders okokugqibela sizobeka iphini, sizowuthi rejoice comfortable, live with peace, for God be with you. Sizowutsho kuni kulo nyaka. Mhlawumbi ke niyazibuza xa nisiva le theme: How do you stay joyfully when life is hard? Mhlawumbi nisibuza lo mbuzo. Umbuzo wesibini: How do you find peace when everything feels uncertain? Mhlawumbi nisibuza lo mbuzo, kodwa sizothi kuni silo office, zigindazi zaseMkhosa, rejoice, ngoba joy is a choice, not a condition. I-joy is a choice, ayomeko. Sizothi kuni noba imeko zithini, kodwa nina you must rejoice. Zigindazi zaseMkhosa, rejoicing is not about circumstances, but it's a choice. Even ngamaxesha nzima, sizowuthi kuni we rejoice because God usalungile, uThixo, noba ubomi bethu busiphosa ngemva nangaphambili. Sizowuthi kuni you must rejoice ngoba uThixo ulungile. Akunoba nayo yonke into ke oyifunayo, but sizowuthi kuni noba kunayo yonke loo nto, kodwa yena uThixo ukhona kwaye unawe. Yile nto umva umculo esithi, "Ndiyakulahleka xa ndingenawe, ndiyakwenzakala." So we must rejoice ngoba thina sinomntu esihamba naye, sinomntu esihamba naye. Okwesibini, be comforted, zigildas. Ewe, ubomi buzawusiphathela iintlungu, busiphathele i-stress, simane sisithi siphakathi kwamadaba sithandabuzisayo asibangela ukoyika, but kufuneke sazi oba nakwezo meko zinjalo owethu Thixo brings comfort in those moments. Zigildas, owethu Thixo does not ignore iintlungu zethu, but he meets us kuzo ezo ntlungu. Kunjani ubukho bakhe brings comfort in difficult moments, noba ubomi bunganjani, but ubukho bukaThixo kuthi buyasi-comfort. Abantu bangamka kuwe babhekele, kodwa sizawuthi kuni funeka uvumela ngoma uthi, "Ndimthanda umsindisi wam, uhlale ehleli yena. Bakamka abazana nam, yena uhlale khona ehleli nam." Sizawuthi ke kuni uThixo is the father of compassion and comfort. Funeke wazi ke into yoba whatever struggles you are facing, you are not alone, uThixo unawe. Okwesithathu, live in peace. Peace is found in God's presence. Akunaze ukufumane uxolo ubukho bukaThixo bungekho. Yiyo le nto umve uJohn esithi, "Mna ndininokuxolo lwam, andiniki okwehlabathi," ngoba when you trust him, your heart settles. Zigindas, storms may come, but peace remains when God is in your life. Ndiyafuna ke siqaphele le nto: when you rejoice, You shift your focus. When you rejoice, you shift your focus. Yile nto zivayisi zam xa ubomi bukrakra kuDavide. UDavide wayishifta ifocus kakupresident. Simve sithi ndithe ndiyakuzilumkela iindlela zam ndize ndingoni ngolwimi lwam. Akajonga intshaba uDavide. Uthi uDavide nangeli xesha iintshaba zibhizi, mna andazijongi intshaba. Inye into endiyijongileyo, ndijonge uThixo wam etafileni ephaka iintsikelelo phezu kwezinye iintsikelelo. Yile nto endiyibonileyo because ndiyishiftile ifocus kwii-enemies zam. Yile nto ndivesithi undilungiselela isele phambi kwababandezeli bam, uyithambisa ngeoli intloko yam, inene indebe yam iyaphalala. Zigildazi zasemkhosa, zigildazi zasemkhosa. When you are comforted, you gain strength. When you are comforted, you gain strength. Nikhe nimve umprofeti uIsaya sithi amadoda angatyhafadilwe, abafana bakhuleke bawe, ke bona abathembela kuYehova bayahlaziyeka emandleni, bagidime njengenkosi bangadinwa. Because when you are comforted, rhamente yakowethu, you gain strength. Rhamente engcwele evuma ukuthandaza, when you live in peace, you walk in God's presence. Uhamba ebukhweni bukaThixo, uhamba ebukhweni bukaThixo. So zigildas, no matter what you are facing, you must rejoice because God is with you. No matter you feel, even if you are in pain, sizothi kuni, be comforted. No matter what comes in your life, live in peace because God is with you. Zigila zasemkhosa, today rejoice instead of complain. Receive God's comfort and walk in his peace. Apha, Lord, teach us to rejoice, to find comfort in your presence. Okokugqibela, for God is with you. Abantu abaninzi ke bahamba nefear, disappointment, istress, nezigulo kwakunye ne-rejections. But the greatest comfort a believer can have is this: God is with you. Noba you are broke, you don't have money, noba akunabantu ecaleni kwakho, bamke abazana nawe, noba awunamandla, zigilda zasemkhosa, noba kunamandla, but ndizothi kuni, when God is with a person, impossible doors are open, strength returns and darkness cannot overcome them. Ewe kaloku zigildas, utshilo uThixo ukuthi wathi nina niyakuba nembandezelo, wathi yomelelani, mna ndiloyisile ihlabathi. Akatshongo uThixo kuni zigildazi that you will never face trouble. Akatshongo uThixo kuni ukuthi you will never cry. Akatshongo uThixo kuni that. You will never fight battles. But ndifuna ukuthi kuni, in God's infinity wisdom, when God wanted to spare Moses' life, he chose no territory to achieve that except iNile River. UThixo xa wayefuna ukusindisa uMoses, Zigildas, azange abone enye indawo. Wamthatha uMoses efuna ukumsindisa kumaYiphutha, kodwa wambeka kwiterritory yamaYiphutha. Andiyazi noba niyandivana. UThixo xa wayefuna usindisa umprofeti uJezabhele, wamthatha wayombeka eZerafati, apho khona umprofeti uJezabhele kukho iintshaba zakhe asuka khona. Ndifuna ukuthi kuni, Zigildas, xa uThixo efuna udemonstrate amandla akhe, ubeka kwiterritory yotshaba. Then wakufika kwiterritory yotshaba, then uThixo ademonstrate amandla akhe, ademonstrate amandla akhe. Rhamente engcwele kaThixo, ndifuna ukuthi kuni, Zigildas, God with you in the storms. Thixo unani nakwizistorms enidlula kuzo. Anikhumbuli na la madoda ayehamba noYesu? La madoda kuthiwa kwakukho eminye imikhonjana apha elwandle, then kukho nalo mkhombe unoYesu, but asivaco eBhayibhileni oba le mikhonjana yayikhona yagudlwa ngumoya, but siva lo wawunoYesu, umkhombe wabhudlwa ngumoya. But ekubhudlweni kwawo ngumoya, Zigildas, that does not nullify oba uYesu ukhona, because uYesu wayekhona emkhombeni, but umkhombe wabhudlwa ngumoya. But into endiyithandayo, ivictory yabo yokuqala aba bafundi, rhamente engcwele kaThixo, bathi xa kusenzeka loo nto bamkrweqa, bathi, "Master, carest thou not?" Rhamente yakowethu, their victory endiyibonayo apha, even if bakule meko inje, uYesu in his moment of inactivity, but they still call him as the master. That was their victory. Kwimoment yakho Yesu of inactivity, but they still call him as a master. Rhamente engcwele kaThixo, ndiyafuna ukuthi kuni, even in the storms, owethu Thixo ukhona. Xa ndiza kwehla, God's presence brings courage. Kaloku azange uMoses ngoku wayemthuma angamniki the assurance yokokuba, "Moses, ungabulinge woyike," because kule journey wayeyazi uThixo oba uMoses uzawudibana nendawo apho khona kungekho manzi. Wayeyazi uMoses oba aba bantu ahamba nabo bazamjikela. Wayeyazi uThixo loo nto, but uThixo wamnika isiqinisekiso, wathi, "Moses, hamba, ndihamba nawe apho uya khona." When God is with you, enemies cannot win. Ziyaphosisa iintshaba xa uThixo enawe. People may fight, abantu they can reject you, abantu bangathetha izinto ezingcolileyo nezikhohlakeleyo ngawe, but one thing for sure. No enemy can defeat a person protected by God. Apha kweli bali ndizohlala phantsi kweli likaDaniyeli. Masiqaphele le nto yoba uDaniel wayengumntu omkhonza uThixo ngokugqibeleleyo. Kunjani noba kubekho izithixo uthi uDaniyeli makaguqe kuzo, but uDaniyeli wayekhonza uThixo wakhe ophilayo. But kwiqonga lobomi zigijazi zasemkhosa iyakhonfyuza into yoba uthi uphelelisile ekumkhonzeni uThixo, unayo i-choice yokungamkhonzi, kodwa uzibone sowuntyumpantyumpeka kumalangatye omlilo. Iyakhonfyuza loo nto. Abantu abangathandaziyo bekubukele untyumpantyumpeka emdangatyeni lomlilo, iyakhonfyuza loo nto. Akuzoyazi ke wena mntu ungathandaziyo, akuzoyazi, ngoba uthi uguqa phantsi, uguqe phantsi, ingxaki yakho inye, uthi xa uphakama uphakame zingamawele. Iyakhonfyuza loo nto, zigida zasemkhosi. Uthi nalapha kowenu seyinguwe wedwa ozikhetheleyo oba mawukhonze uThixo, abanye bezikhethele ezinye iindlela. Uthi xa uguqa emadolweni baphume ngapha, bathi xa bebuya izinto zabo zibalungele. Wena xa uphakame emthandazweni things are getting worse. Iyakhonfyuza loo nto, iyakhonfyuza loo nto, iyakhonfyuza loo nto, zigildazi zaseumkhosa, iyakhonfyuza loo nto. Kodwa ndizowuthi kuni, noba kunjalo, noba kunjalo, owethu Thixo akalilibali idinga, akalilibali idinga. Owethu Thixo unexesha lakhe, owethu Thixo unexesha lakhe, rhamente engcwele kaThixo, ngoba noDaniyeli apha wahlala emane uThixo emthandaza kathathu ngemini uDaniyeli, but wasibona uDaniyeli sentyumpantyumpeka emhathini wengonyama, but owethu uThixo azange amkhuphe uDaniyeli emlonyeni wengonyama, instead wavala imilomo yengonyama. Sukoyika, don't be afraid, uThixo wethu uzayivala imilomo yengonyama ezijongene nawo, uzawuvala imilomo yengonyama ezijongene nawe. God with you means is a victory, is a victory. Your situation may not change overnight, but God is working behind the scenes. If God started with you, he will finish with you. Zigilda zasemkhosi, uThixo makanigcine, akhanyise ubuso bakhe phezu kwenu ngoku nangonaphakade, amen. 244, unabantu bakoThixo ngamaxesha onke. Sicele uvice waseWinelands asithandazele. Ezalise umhlaba nesibhakabhaka. UbunguThixo izolo, usenguThixo nanamhlanje. Obethu ubomi busezandleni zakho, Thixo wethu othandekayo, Mdali wezulu nomhlaba. Kusemini, Thixo namandla amakhulu, liyatshona ilanga. Emva kwesichotho, Thixo namandla amakhulu, obukhe wasinika sona sasinda, Thixo namandla, sazohlangana apha kule ntabalakile yakho engcwele. Thixo wam othandekayo, bekungekho uba Thixo ukulumka kwethu, Thixo namandla amakhulu, ziinceba zakho, Thixo namandla, ezingunaphakade, Moya oyingcwele wenyaniso. Ngoku Thixo sithulelwa Nkosi phezu kwale tabalakile yakho engcwele, Thixo namandla, le theme, Thixo namandla amakhulu, umntana katata uNcamiso, Thixo namandla amakhulu, umzukulwana woBhacana, Thixo namandla amakhulu, sibulela wena Thixo namandla ngaye, Thixo namandla, wasinika unyana wakho, Thixo namandla amakhulu, eseze Nkosi ngobuso ezweni, Thixo namandla amakhulu, kodwa wamonyula oonyana beli lizwe, Thixo namandla amakhulu, ukuze Nkosi axhase olumanyano, Thixo namandla amakhulu. Siza kuwe njengoThixo, Thixo namandla amakhulu, emva kwemvula engaka, Thixo namandla, asithobele yona, Thixo namandla amakhulu. Wasinceda wena Thixo, wasiqokelela kwindawo Nkosi ebesikuzo, Thixo namandla, ukuze Nkosi sizova, Thixo namandla amakhulu, amazwi amakhulu kangaka, Thixo namandla amakhulu. Sisondela kuwe, Thixo namandla amakhulu, sisondela Nkosi phantsi kwale mgomo, Thixo namandla amakhulu, endithe ndawumamela, Thixo, ndafumanisa into yoba uqulathe uxolo, Thixo namandla amakhulu, kumnyaka, Thixo namandla amakhulu, emithathu ebesitsala ngayo, Thixo namandla amakhulu, kule term, Thixo namandla amakhulu, ugqibelisa Nkosi ngalo mgomo, Thixo namandla amakhulu, esithi kuzo zonke Nkosi izinto esigilene nazo, Thixo namandla amakhulu, endleleni kule term, Thixo namandla amakhulu, kodwa utyala uxolo, Thixo namandla amakhulu. Ndisondela kuwe njengoThixo, undimisile phambi kwabantwana bakho, Thixo namandla amakhulu. Yangathi Nkosi kutshiwo kum, Thixo namandla amakhulu, ixesha Nkosi uSathana Nkosi ebedlala ngam, Thixo namandla amakhulu, ndathi ndazibona Nkosi kule term, Thixo namandla amakhulu, ndiphambi kobuso kwabantwana bakho, Thixo namandla amakhulu, ndabulela iinceba zakho ezingunophakade, Thixo namandla amakhulu, kwezi gilders Nkosi enofefe, Thixo namandla amakhulu, ezitsale nzima, Thixo namandla amakhulu, ithe Nkosi ethande Nkosi ukuzihlakathelisa, Thixo. Thixo namandla, kwada kwazofikelela eli xesha, Thixo namandla amakhulu. Sibulela Nkosi ubukhulu bakho, Thixo, ongavumanga ngathi, Thixo namandla amakhulu. USathana, Nkosi, sesibeke phezu kwentaba efuna udlala ngathi, Thixo namandla amakhulu, kodwa wala wena njengoThixo, wasinceda, Nkosi, wasisindisa, Thixo namandla amakhulu. Sibulela, Nkosi, ukuba neRahab, Nkosi, efana nawe, Thixo namandla amakhulu. Usincede, Nkosi, uthi sesigwilike ezwini lakho, Thixo namandla amakhulu, kodwa usibizele kuwe, Thixo namandla amakhulu. Wena unguThixo ongaguqukiyo, Thixo namandla amakhulu. Nazi, Nkosi, ezigidazi, Thixo namandla amakhulu, zithwale iingxaki zazo, zazobeka apha, Thixo namandla amakhulu. Thixo namandla, zininzi, Nkosi, iingxaki ezithwelene nazo, Nkosi, Thixo namandla amakhulu, kodwa sinethemba lakho ngoba unguThixo, uza kusinceda, Thixo namandla amakhulu. Sincede ke, Nkosi, sithwalise, Nkosi, izinto esingakwazi uzithwalela zona, Thixo namandla amakhulu. Siphume emakhaya, Nkosi, Thixo namandla amakhulu, kungekho cebo, Thixo namandla amakhulu. Wathi, Nkosi, ngenxa yokulicebo kuthi, Thixo namandla, sazibona sikule ndawo, Thixo namandla amakhulu. Hamba nathi ke, Nkosi, kule convention, Thixo namandla amakhulu, ungavumi ngathi, Thixo namandla amakhulu. Sibulela, Nkosi, izinto ezintle nezimbi osinike zona, Thixo namandla amakhulu. Bekungekuhlanga, kungemandanga, Thixo namandla amakhulu, ndizomapha, Thixo, ndizobulela, ndithi apho siye thabatha sisapha emhlabeni, ithemba lam ndonyuka nalo, ndingene endumisweni, Thixo wam othandekayo, ngoba wena unguThixo othandekayo, unguThixo ongamlahli umntu wakho, Thixo namandla. Siyabulela ngemvula engaka, Thixo namandla, osiwisele yona, Thixo namandla amakhulu. Siza kuwe ke, Nkosi, sithi sigcine, usilondoloze elithandeni lakho, ukuze, Nkosi, singemki endleleni yakho. Sincede ke, Nkosi, athi uSathana siyadlala ngathi, Thixo namandla amakhulu, ungavumi ngathi, Thixo namandla. Siyathandaza ke, Nkosi, sincede ke, Nkosi, ufikelele, Nkosi, apho ungafikelelanga khona, ngoYesu Kristu Nkosi yethu, amen.